Elsa Juice Mizoram Premier League season som pakhat na clear tu te chibai ve vekule second match khel anile dona voina tan big round 6 game to ber Aizawl FC le FC Bethlehem te an rong khel dona nia Zozawa Felkima Zozawa Petrave Felkima du chon try thei a khal rei set lothana lo block boka a goal sata ha ne tale khi Felkima pe khi zomona shota lotha block thal tuk handball box silova Petera Jona bok tàu chuộc lia không về Zozawa goal try a vẫn lâu me a push thalo tuk goal mau ta kal lo chi lâu mai khi Zozawa goal push a lakpa khena bek man lo mai thani goal mau ta chung kal se Varuna goal kan mungal der mai Aizawl FC goalkeeper Ramchana cha suala Varuna anma mo chana takaron nileta chumdang apon team heron chan him photo a Varuna avan ti thate renge praise ara pethaboka ya alu thasia rezuala khi rezuala Ramchana khi an combination hi fu chi lo deu boka Varuna tan goal ruak khung lo phal chi ni lo goal alu tlang phei zok maya Ruathara goal try thalu tu goal kan bu Ruathara goal class zet mai kan moe Ruathara kan soi to thin ni hi ton hriat nei theme me Aizawl FC tan te polo in lan to khani atin a club tan hian a ron khele kumina goal moi tak mai mangin an sipur ron su te ani hi Indian Super League thleng polo zukin lan to ani ya ki ennon le tela Ruathara avan class te rengem a hlania a pus na hi lakpa tang khena har sa to ni Ruathara dik tak kan mu chole ta awahan thavong em Aizawl FC tan Ruatharan Mizoram Premier League season kalmeka a goal masaber aron khunga Felkima Jana faulted mai Zozawa laka fela londo gola thon lut wang mai chemi lo goal kan muhal wala an center back ani tikhan Aizawl FC in sipur masani ma se goal ni goal khatin man roi da der mai entai lakhi fela londo chui lu khi thak hop maya thatak ani khi wang maya fela londo tang khi athon lu thasia walatan avan save thave second ball po save lea Aizawl FC goal an van chua teuve chumjing tam takara goal Aizawl FC ang khung ni na langa chu min lia tat me ha chiang lo riau me chati rol chang Aizawl FC goal thumna khung e Aizawl FC tan tur han Zozawan goal khunga kan goal din mun Aizawl FC 3 FC Bethlehem 1 ani tu match big jo hai soitong han chumjing tam lu tuka a mu chian hlei thelo tu na goal po kha chumjing khana lia vek maya match referee te pon hanin ro na khi chumjing atam deu ni FC Bethlehem lam complain deu boka mu chiang lu tuk lo ni hang ani lampo hian Aizawl FC lamin an goal lina an khung veleng hal maya tuna khanin Varuna offside nu loka hanan nor phaya siriata season kalmeka goal thumna khunga tikhan Aizawl FC in goalie goal khatin ma an shroita ela thanki vor lu thabok sia siriata tan thel phalchi ni lo khi kat zau me goalkeeper lakpa finish thal tuk
Varuna miss pass mon puya avat thave atlang zok maya zo zo goal try lakpa safe chan som le bang goal thave kha chu zot maya dikhan Aizawl FC tan veteran goal khung bel le Aizawl FC hianin goal nga goal khatin man hruaita taima em mai tlang kwal char khani khi second ball ma khi du to kina hlapa ngai nom to lo ni FC Bethlehem tan dan ngai nom lo khi apet kill box sia lo tha mesa an thai chuak thal tu goal try aba hlong ve rin lo deuh mai in lakpa beng chuak man muan puya khian taila ris deuh bok ani an ron nang ching man trepa beng man lo Petera van thate reng em kim kiwa Aizawl FC goal rukna ron khunge kha goal ludan kha ai set up moi zia kha Aizawl FC point huma chiang ta ti kha chuan goal khadan ta game over te po an ti thei to o ma khi Petera ball for lu khi Freddy na thai zawa kim kiman lo finish khi Chaltuk Freddy and lo tike uboka team captain Kim Kima Aizawl FC center back tun metsan chhor pathum ten goal an khung ta vek maya dang dai ve tak chu ni first half khanin ruwa thar le wala te khan goal an khunga chuan wala kha second half ron lut talawa Kim Kima ron luta Kim Kima na ron khung ve le an center back pathum ten goal an khung veke chama Vorlu thakho maya goal han dang chuak thei Aizawl FC tlam nung lam phui traje to ra khanen goal tebulu tuka kimi khi thai lut ngei turang ai ni FK khian lo vachil le mana ro thara khian khami ball le kha Freddy na tau chuak ve le boka ole tikhan ventan match nu jok khel zolin le ta Aizawl FC lamin Harsel tuklavin an king pu FC Bethlehem hi goal khatin an neya point thum hlo chokin tei bula pani nanom chun zom zelani